Чӑваш Енре ҫулсеренех ырӑ ӗҫ туса халӑха пулӑшакансен йышӗ ӳсет. Вӗсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе явас, хавхалантарас тӗлӗшпе регион ертӳҫи Олег Николаев волонтерсен юхӑмӗн аталанӑвӗн хастарӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Кунсеренех ырӑ ӗҫ тума хӑнӑхнӑ хӗрсемпе каччӑсен пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Тӗрлӗрен акципе уява ҫитмелле, аслӑ ӑру ҫыннисене, йывӑр пурӑнакансене, чӗр чунсене пулӑшмалла. Ҫав вӑхӑтрах хушма пӗлӳ илсе аталанмалла та. Иртнӗ ҫулпа танлаштарсан кӑҫал волонтерсен йышӗ 15 000 таран ӳсме пултарнӑ. Республикипе вӗсен шучӗ 65 000 ҫын ытла. Ҫапах та волонтерсен юхӑмӗн хастарӗсем хӑйсен йышне тата та ӳстерме хатӗр. Анчах ку енӗпе информацие тӗрлӗ тӑрӑха ҫитерме йывӑртарах пулнине пӗлтереҫҫӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ку енӗпе ӗҫе ҫывӑх вӑхӑтра йӗркелеме пулӑшассине палӑртрӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ҫеҫ мар, малашне районсенче те халӑх ҫӳрекен вырӑнсенче ырӑ ӗҫ тӑвакансем ҫинчен пӗлтерекен тӳлевсӗр хыпар стенчӗсене вырнаҫтарасшӑн. Унсӑр пуҫне халӑха пулӑшас тӗллевлисене пуҫтарӑнма ятарлӑ центр хута яма сӗнчӗ Олег Алексеевич. Канашлура палӑртнӑ шухӑш-тӗллевсене малашне те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Волонтерсем вара хӑйсен ӗҫне яланхи пекех тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫласа пыма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никиткова, Георгий Кривошеин.